Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Avui una Furgo molt, molt musical perquè ja ha arrencat la 29a edició del Dixieland, aquest festival de música Dixie que va començar ahir dijous i s'allargarà fins aquest diumenge. Centrat sobretot en la música de carrer i per això som aquí al carrer, ara mateix al Mercadet de Sant Pere i Sant Pau, perquè clar, el Dixie és el centre però també és als barris. I m'acompanyen els integrants de Cata Brass, benvinguts directament des d'Almería, des d'Andalusia, i parlarem per una banda amb el Diego i amb el Jesús. Muy buenas tardes. Buenas tardes. ¿Cómo estamos? Primera vez en Tarragona, ¿no? En el Dixie. Primera vez, sí. Y con muchas ganas de traer nuestra música, de hacer disfrutar a todo el mundo, que nos encuentre por la calle, los que vengan también a los teatros donde vamos a tocar y, bueno, fantástico. Jesús, ¿cómo está siendo la acogida aquí en Tarragona? Porque si no me equivoco, ya ayer tuvisteis alguna actuación. Sí, sí, además por la calle sorprende porque vas tocando y al principio parece que no hay nadie y la gente va llegando, se van parando y van haciendo gorritos y se ponen allí a interaccionar con nosotros, o sea que muy bien, ya hemos hecho cantar, así que por ahora bien, por ahora muy bien. ¿Qué podemos esperar cuando nos cruzamos con Cata Brass Band por la calle? Uy, de todo. Podemos salir por cualquier lado porque tocamos muchos ritmos, somos muy interactivos, nos gusta que la gente participe todo el rato, entonces pues desde música funk, música tradicional de Second Line, a música latina, canciones en español para que canten con nosotros, un poco de todo, con beatbox también, que tenemos ahí a David Galera que hace beatbox, una cosa muy, muy chula, y en fin, no sé, un poco de todo, la verdad que es un paraíso de músicas. Y un poco la plantilla, ¿no? Al final, instrumentos principalmente viento, metal y percusión. Sí, el estilo como en las bandas de Nueva Orleans, las brass band, ¿no? Que son pues trombón, saxo y trompeta, el sousafón, que es como una tuba, y la percusión. Y nosotros le hemos incorporado beatbox y voz. Cata Brass Band, que venís desde Almería, no sé cuántos años lleváis tocando juntos. Pues creo que soy el más desmemorizado, pero creo que son 6, 7, vamos por ahí, vamos a hacer 7 años este ya. O sea que ahí vamos. Muchísima experiencia ya tocando por las calles, ¿no? Sí, bueno, hemos tenido de todo, tenemos muchos escenarios, pero sobre todo la calle, lo que intentamos es que la gente participe con nosotros y contagiar esa energía que intentamos transmitir, ¿no? De bailar y de saltar y hacer lo que surja en el momento. Recordem que el Dixieland va començar aquest dijous i s'allargarà durant 4 dies fins diumenge i ara queremos saber dónde os podremos ver y escuchar durante estos días en la ciudad de Tarragona. Eso pregúntale a Diego, es que no me he estudiado el papel. A ver, pasa palabra para Diego. Bueno, si no recuerdo mal, estamos en la colla del Serrallo también, no sé, creo que mañana, en otra colla que está por el centro esta noche y luego estamos en el Teatro El Magatzem. Y mañana por el centro, también en la calle, ahí que no se encuentren por las plazas y por las calles del centro. Está muy bien conoceros, ¿no? Hablar un poquito con vosotros, pero creo que la mejor forma de realmente conocer qué es Cata Brass Band es escuchándoos un poquito, ¿no? ¿Qué nos vais a tocar ahora? Pues tenemos, justo hemos compuesto un tema que estamos ahí estrenándolo allá donde vamos y se llama Contigo el Universo, es una canción con ritmo latino, con voz, con un coro muy, muy pegadizo y nada, pues espero que os guste mucho. Doncs la Furgo d'avui, molt musical. Jo em vaig despedint perquè com tancarem la secció d'avui és escoltant aquí a Cata Brass Band. Cuando queráis. Escape, somos fugitivos de la rutina, descubrimos el fuego en la noche y en la calle llena de colores, convierte miedo en sonrisa, que el ritmo sea nuestro guía, deja atrás las preocupaciones y saca lo que tu mente esconde, ya, ya da igual lo que piensen los demás, han nacido para brillar. Esta vida es para vivirla, deja tu huella, levante y camina. Yo quiero que comprendas, que disfrutes del momento, que aquí todo comienza y deja de pensar que el mundo
paro de correr.